Ing sintang ning santo momentu, ituru mu king ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ginu, busnan mu wari pu reng labi ku. Ban ing agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku. Mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, lain kung lisyan kung sakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus. At ing pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon daraun mi keka. Iting nobenaryong uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong pengan a mengawaglit uli ning magkasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman kayang banua. Antimo ing pamiyabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita dalit tayang kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Sadya tana pu king kekatang banal a misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king nobena kang Kristong Hari, Leonardo Sun and family, Lydia Francisco and family, Amelia Gomez and family, Mercedes Nucup and family. Pasalamat da ding makatuki, Corazon Ricafort, Josefina Perez, Rosario Laksamana. Special intention, Emilio Macaraig, Jesusa Guzman, at Vicky Macabali. Safe travel, Raymunda Mateo, Laila and Marieta. Conversion of Guzman family. Healing, Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren Maniago, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, at Lourdes Nucup. Birthday Thanksgiving nang Alma Kabiling. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, kekata la pa ngening pagsusyan, aminan ding agawa tang kasalanan, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang makalukluk king trono karing banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Kordero, a kapamilatan ning kamatayan mu, linapit mu ring tau king Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tuturu at tataid karing tau king matulid, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, o Ibpa, ing ingatan ming pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu sa pinsinan. Ala keng luang e mu pilisan. Ala keng tulang e mu belikdan. Kapamilatan ding panalangin nang Jesus, ing kanuanan a pengaku mu karing maluka king Espiritu, tairan na ke sanang painturu king pibandian mu karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke ing metung a libru king wanan nang gamat nitang makalukluk king tronu. Ating makasulat misusumangid kanitang libru at atin yang pitung tatak. At ikit ke ing metung a mayupayang anghel Magsalita ya king masikan a siwala, ngana, "Ninu ing karapat-dapat sumira karing pitung tatak at mibuklat kaniting libru?" Dapot ala metung man king banua, king yatu, o lalam ning yatu, a makabuklat at makalawe king kilub ning libru. Menangis kung e mu nanu uling alang karapat-dapat muklat king libru at lumawe king kalam na niti. Kanita ing metung karing makatua sinabi na kanaku, "E ka kikiak, lawan mu, ing leon a ibat king layi nang Juda, ing anak nang David, ya ing migtagumpe at karapat-dapat sumira karing pitung tatak at muklat king libru." Kaybat na nita, ikit keng makatalakad ing metung a kordero king libutad nang trono a padurutnan ding apat a mabie lelangan ampon ding makatua. Atin yang mata ing kordero, atin yang pitung sagu at pitung mata iting kordero. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios a tinubud na king mabilug a yatu. Linapit ya ing kordero at kinua ne ing librung tatalnan na king wanan nang gamat nitang makalukluk king tronu. Kabang kakuanan ne ing libru, migsakab la arapan na ring apat a makatua. Ing balang metung karela atin yang alpa at silyo, gintu a mitmung insensu. Ding panalangin da ring taung pinili ning Dios. Delit de ing metung a bayung dalit. Ika ing karapat-dapat kuma king libru at sumira karing tatak na. Uling pete ra ka at kapamilatan ning kamatayan mu, linapit mo ring tau king Dios. Manibat king balang lahi, salita, balen at bansa. Gewa mong lahing ari at pari para sumuyu king kekatamung Dios at mag-ari la king yatu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Ipagkanta yeng bayung dalit ing Dios, purian ye busal ding kapulungan ding tapat keya. Tumula ka, Israel, uli ning kekang talapaglalang, uli ning ari mu, magsaya kayu, memalen ning Sion. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Purian ye ing lagyu na, kapamilatan ning pamanerak. Manigtigan kayu karing timbul at alpa, at purian ye. Ing Ginu manaki yang tula karing keyang memalen. Puputungan no king tagumpe ring mapagpakumbaba. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Bustan mu lang magsaya ring memalen ning Dios king tagumpe ra, bustan mu lang matulang magkanta karing piesta ra. Bustan mu lang kulisak masikan, pupuri king Dios, iti ing tagumpe na ning balen ning Dios. Aleluya. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamakikasundu, pigkatiwala ne kekami. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ne king siudad i Jesus at ababatyawan na ne, tengi sa ne. Ngana, nung balu mu mu ing makaibie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu pin akakit ngeni. Datang la ring aldo, padurutnan da kang kuta ring kekang kasalang. Kubkuban da ka at lusuban king misusumangid. Lasakan at lipulan da ka, ampon ding anak mung atyu kilub ding kekang pader. Ala lang itagan metung mang batu a makatumpak kalupa nang batu. Uling e mu akilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Morning, morning. Good morning pu, Among. So, kasalukuyan pa po nating pinaghandaan ang pista ng Kristong Hari. Yan ay sa linggo na, ano? Ang pinakahuling dapat, eh, masayang pista sa ating liturgical calendar bago natin ito simulan muli sa pamamagitan ng Advent season. Ang isa pong hari ay larawan ng kapangyarihan, larawan ng katapangan. Sa mga pinapanood ko pong mga hari-hari, no, kikita mo yung kanilang bagsik, ang kanilang tapang para sugpuin ang lahat ng mga kalaban, no, mababangis, no. Ngayon po, pinapanood ko yung Vikings, eh. The Vikings, no? Kikita mo kung paano nga handang pumatay at handang mamatay. Kaya parang sa isang hari, parang hindi bagay sa isang hari ang umiyak. Meron bang mga haring umiiyak? Pero dito po sa ating ebanghelyo, yan ang ating unang mapapansin, ang pagtangis ng isang hari. Ang Panginoong Jesucristo sa ating ebanghelyo ngayon, pagkakita pa lang sa Jerusalem, tinangisan niya ang Jerusalem, ang haring tumatangis. Ibig sabihin, ang haring ito, hindi lang larawan ng bagsik, ng bangis, ng tapang, kundi meron siyang damdamin, meron siyang puso, meron siyang emosyon. Anong ikinatangis niya? Well, tulad ng yung, kayong mga magulang, no? Pag ang inyong mga anak, eh, nagpapabaya, pag ang inyong anak, eh, matigas ang ulo, hindi nakikinig sa inyo. So, halimbawa na lang, eh, pinagbabawalan niyo yung anak niyong maliit, "Anak, huwag kang maglaro sa labas, umuulan. At baka lalagnatin ka." No, yung ganyan, no? Tapos yung bata tatakas, magtatampisaw dun sa tumutulong tubig dun sa yero, no, na hindi namalayan ni nanay. Kaya pagkagabi, ayan, yung anak niya nilalagnat. Kaya anong magiging reaksyon ni nanay? "Yan, ang tigas-tigas kasi ng ulo mo." Baka meron pang iyak na nanay kasi ayaw niyang makita ang kanyang anak na nilalagnat o may sakit. O kaya po yung iba, sa katigasan ng ulo ng kanilang anak, sa sobrang bisyo, inom ng alak, sigarilyo, tapos nagkasakit. Pero ilang beses nagpapaalala si nanay, Tigilan mo na yan, anak. Wala kang mapapala diyan. Pati sa drugs. Pero kung minsan, eh, falling on deaf ears yung paalala ning nanay, hanggang sa umiiyak na lang. At parang ganito po yung nakikita kong eksena. Na ang isang hari ay may damdamin ng isang parang nanay, yung motherly care. Na dahil sa katigasan ng ulo ng kanyang mga anak, parang wala siyang magagawa, iniiyakan na lang, iniiyak na lang, tinatangisan. Dito po sa ating ebanghelyo, ito yung ating makikita. Kaya dun sa bandang huli, sabi ng Panginoon, "Ala lang tagan metung mang batu a makatumpak kalupa nang batu." Ito po yung pinakalaman nitong chapter na 'to, no? Uling e mu akilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas. Hindi nakilala, hindi napansin, hindi na-recognize ang pagdalaw ng Panginoon, no? At ito po yung pag-imbita ng Panginoon ng pagsisisi, ng pagbabalik loob, ng pagtanggap sa kanyang kaharian. Pero hindi ginawa ng Jerusalem, bagkus ika nga po, pinako pa nila ang nagdala ng mensahe ng pagsisisi, no, ng pagbabalik loob, ng kaligtasan, no. At ano po yung paalala sa atin nito? Hanggang ngayon po, ganyan pa rin ang Kristong Hari. Siya noon, ngayon, at magpakailanman. Hanggang ngayon, ang puso niya, may damdamin siya para sa atin. At nawa'y marinig natin ang paanyaya pa rin sa atin na magsisi, magbalik loob, makinig sa Kanya, no? Pag tinitignan ko po yung mga nangyari sa mga nakaraang mga kalamidad, kung minsan parang tayo rin dapat ang sisihin, no? Halimbawa, yung mga dams, kasi nasa bundok po yan, eh. Kinakalbo yung mga bundok. Halimbawa po dyan sa Marikina, sa Antipolo, kasi patuloy pa rin ginagawa yung Kaliwa Dam, no? So, ibig sabihin, kini-clear nila yung bundok. So, ano pang hahawak dun sa tubig na, kasi po, ganun ang mga puno sa bundok, di ba? Ini-store yung tubig para hindi mag-landslide, para hindi mabilis ang pagragasa ng tubig pababa. No? Pero pag wala na po yung mga puno, wala, yan. Pati putik, bababa. Kaya maganyan pong maputik ang kanilang, ano, maputik ang rumagasang tubig. Landslide. At ito'y dahil sa katigasan ng ulo natin, tayong tao. Pilit nating sinisiraan ang kalikasan dahil sa ating pagiging makasarili, ganid, no? At kung hindi tayo makikinig sa Panginoon, eh, patuloy pa rin tayong tatangisan niya dahil sa katigasan ng ating ulo, dahil sa ating pagpapabaya. Pagnilayan po natin itong pagtangis ng Kristong Hari. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, sasagot natin, Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para king kekang Santa Iglesia, idayu me sa king sablang dewakan, at padalisayan me king kekang lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang balayan, akilala ra sa king ika mu ing bukud Dios, at i Jesucristo, a kekang tinubud, ya ing kekaming tagapagligtas. ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sabla ming pakamalan, dinan mu sanang masanting a pamikakatawan, panuanan mu la, at pagkaluban bie alang angga, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang talapagobra, bendisyunan mu sana ing obrang merapat karing gamat da, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang mete at meyangu bie king aldo iti, ibuklat me sana ing pasbul ning kekang pakalulu, at tanggapan mu la king kayarian mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi, at kambilan mu kami aldo at bengi. Ban ikeng atutugun ning magbayung panaun, maging matatag kaming talakad keka. Ikang alang kupas ming kuta, a mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Malu kami ngan kabilyan, ing kekami daralanan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iting tinape at alak a babie mu para king kabiayan mi keti king yatu, maging sakramentu ne sana ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mipmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapilan a pinan at katahimikan, ganakan tala ngan ing sablang pakamalan tang meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, la na di Rodolfo at Elvira, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaduluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Datang Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ibpang Dios natin, Dios ng pag-ibig. Magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig. Magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gagawan mu kaming metung kang Kristo. Saupan mu ke sanang milaganap king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang pakamalan ming meyangu na bie, O Ginu. Ing alang angga mung sala, sunlag ya sa karela. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, yaw me tana ngening sundu tayang luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat kekayu ngan, mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.